Polacy często narzekają na służbę zdrowia, ale czy w innych krajach jest lepiej? Brazylijski system opieki zdrowotnej różni się od polskiego i dzisiaj opowiem Wam, jakie różnice, zarówno te na plus, jak i te na minus, zauważyłam mieszkając w stolicy Brazylii przez 3 lata. Poza tym zobaczycie, jak wyglądają prywatne gabinety lekarskie i co zdziwiło mnie w ich wystroju. Wybierzemy się też na badania do prywatnego szpitala i na szczepienie do publicznej przychodni. Ponadto opowiem Wam, czy leczenie w Brazylii jest drogie i czy jako turysta będziecie mogli skorzystać z publicznych placówek oraz czemu nie miałam tutaj operacji, chociaż ją planowałam. A jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, no to witam Cię na kanale Spacery z Marszałkiem. Ja jestem Marszałek i idę do szpitala. Ale nie lękajcie się, nic mi nie jest. Idę do szpitala zrobić badania obrazowe, więc postaram się Wam trochę pokazać, jak taki szpital od środka wygląda i jak przebiega cała procedura. Bo procedura wejścia na badania jest chyba w każdym szpitalu dokładnie taka sama i wydaje mi się, że zupełnie inna niż w Polsce. Tak więc opowiem Wam krok po kroku, jak to wygląda. Ja już jestem prawie pod szpitalem i to właściwie nie jest tylko szpital, tylko to jest taki budynek, który mieści w sobie różne przychodnie prywatne, a w jednej z części tego budynku jest oddział szpitala, w którym są badania. Jestem teraz na dziedzińcu i tutaj jest trochę kawiarni i na przykład placówek, w których można oddać krew do badania. O, na przykład tutaj można sobie zbadać krew. Muszę wziąć numerek, więc wpisuję swój CPF, czyli odpowiednik PESEL-u. No i zabieram kartkę. Już się zarejestrowałam i rejestracja w przychodni wygląda tak, że sprawdzają ubezpieczenie, dowód tożsamości oczywiście i w tym szpitalu się nie płaci, tylko przychodzi potem po bardzo długim czasie, nawet czasem po roku przychodzi rabunek. I teraz czekam w poczekalni, aż mnie wywołają i wejdę za białe drzwi, żeby zrobić badanie i tam pielęgniarka przedstawi się, zapyta się, jak się mam. Potem potwierdzi moje dane, które mam na opasce, za chwilę Wam pokażę i przejdziemy do kolejnej poczekalni. Tak wygląda opaska. Pod spodem są moje dane. Jestem w przebieralni i tutaj muszę się przebrać w bardzo gustowną szpitalną piżamę. W Polsce jakoś nigdy nie musiałam się przebierać do badań, a tutaj we wszystkich szpitalach tak jest. A tutaj są szafki, w których zostawia się swoje ubrania i rzeczy osobiste. A teraz dali mi tablet i muszę rozwiązać jakiś quiz. Nie wiem, czy na końcu będzie jakaś nagroda, czy nie. Jestem już po badaniach, teraz wychodzę i wychodzi się przez kawiarnię, dlatego że przy badaniach, które wymagają bycia na czczo, dostaje się na samym początku przed badaniem bon i ten bon można zrealizować w tej kawiarni i zjeść sobie, no taką przekąskę właściwie tylko. Coś w stylu pão de queijo, czyli chlebka serowego, jakiegoś tosta z serem, a jak się ma szczęście, to sałatkę owocową, tego typu rzeczy, jakiś sok albo kawę. Badania we wszystkich prywatnych szpitalach przebiegają właśnie w taki sposób i największa różnica, jaką zauważyłam poza tym przebieraniem się w piżamy, jakimiś procedurami, opaskami i tak dalej, to jest podejście personelu, bo tutaj wszyscy są bardzo mili, wiecie, przedstawiają się, mówią, co się będzie działo i tak dalej. I o ile w Polsce też te standardy się poprawiają, no to ja miałam jakieś tam różne sytuacje, gdzie jednak człowieka się traktowało przedmiotowo, a nie podmiotowo, nawet jeżeli płaciło się za wizytę, a tutaj nic takiego nigdy mi się nie zdarzyło i nie wiem, jak jest w publicznej służbie zdrowia, ale podejrzewam, że bardzo podobnie, bo Brazylijczycy mają generalnie takie podejście, że po prostu są mili i uśmiechnięci. No ale o publicznej służbie zdrowia to sobie jeszcze za chwilę pogadamy, a teraz przejdźmy do tego, co pewnie Was najbardziej interesuje, czyli kosztów.
Wspominałam Wam, że ten szpital wystawia rachunek po wielu miesiącach od badania. To nie jest normalna sprawa, ale oni jakoś najwyraźniej się nie śpieszą z tym, żeby dostać pieniądze. W każdym razie nasze ubezpieczenie, bo mamy z Brunem ubezpieczenie z ministerstwa, jest inne niż ubezpieczenie większości Brazylijczyków i ono wygląda w ten sposób, że my płacimy 20% kosztów za wszelkie wizyty od, dentystów, po fizjoterapeutów i nawet leki. I całą resztę pokrywa ubezpieczyciel bez względu na to, do której placówki pójdziemy. Więc my przychodząc do placówki, z którą współpracuje ten ubezpieczyciel, płacimy po prostu 20% i tyle, a jeżeli to jest placówka niewspółpracująca, no to my płacimy z własnej kieszeni, a ubezpieczyciel nam potem te pieniądze oddaje. Ale tak jak mówię, to jest wyjątkowa sytuacja, bo my się przeprowadzamy z kraju do kraju, więc to ubezpieczenie jest po prostu międzynarodowe i działa we wszystkich krajach, a Brazylijczycy mają po prostu ubezpieczenie działające w Brazylii. Z Polski pewnie kojarzycie LuxMed czy Medicover. No i te ubezpieczenia tutaj działają w bardzo podobny sposób, czyli zazwyczaj ubezpiecza się przez pracodawcę, bo on pokrywa jakąś tam część albo wszystkie koszty, albo można się też ubezpieczyć samemu. No i w ramach tego ubezpieczenia można korzystać z lekarzy i badań, które są w placówkach współpracujących z tą właśnie ubezpieczalnią. Nie wiem, czy mogę mówić ubezpieczalnią, czy jakoś firmą. I nie jestem Wam w stanie podać jakichś uśrednionych kosztów, ale popytałam tu i ówdzie i mam dla Was przykłady, żeby Wam trochę to zobrazować. Uwaga, teraz będę czytać. Przykład pierwszy, cytuję. Dziecko, prawie 4 lata, 300 reali na miesiąc, karencja na operację chyba 6 miesięcy, w planie jednoosobowy pokój, jeśli byłby przyjęty na oddział, w cenie konsultacje, badania i właśnie pobyt w szpitalu. I to w Kurytybie. A teraz inny przykład. Również cytuję. Ja, São Paulo, do tej pory płaciłam 600 reali. Wszystko w cenie, plus śniadanie po badaniach w niektórych laboratoriach. Nic nie płaciłam dodatkowo, operacje w cenie, szpital pokój osobny, szpitale i laboratoria takie lepsze, ale też nie Einstein czy Sirio Libanese. Od 32 do 35 lat taką cenę miałam. Ale 2 miesiące temu podwoili mi stawkę, więc postanowiłam już więcej nie chorować i kopnęłam ich tam, gdzie plecy tracą swą szlachetną nazwę. Również na emeryturze, chyba nie we wszystkich firmach, ale na pewno w niektórych, można korzystać z ubezpieczenia, które oferował wcześniej pracodawca. I tak na przykład moja teściowa korzysta z ubezpieczenia w banku, w którym pracowała. No i przysłała mi taką tabelkę, gdzie są koszty. Więc tutaj widzicie teraz koszty i widzicie też, że potrafią być zawrotne. I to naprawdę bardzo wiele zależy właśnie od tej firmy i od zakresu, od waszego wieku. Z kolei koszty konsultacji takich prywatnych u specjalistów, to wiadomo, to one też mają swoją rozpiętość cenową i z tego, co tutaj widzę w Brazylii najczęściej, to one się wahają tak od 350 do 450 reali, to jest taka najczęstsza stawka. Ale są też konsultacje u specjalistów, którzy na przykład biorą 5000 reali. To nie jest kwota wymyślona. Więc rozpiętość potrafi być naprawdę ogromna, ale co jest fajnego, z czym w Polsce się nie spotkałam, to darmowy powrót, czyli w tej cenie ma się tak jakby 2 konsultacje, ta druga jest już za darmo. A do tego też się z tym nigdy w Polsce nie spotkałam, ma się kontakt z lekarzem przez WhatsAppa. Dosłownie bezpośrednio można mu napisać, że nie wiem, jestem przeziębiona, pogorszyło mi się, mam 40 stopni gorączki, co robić? No i on udziela konsultacji albo wysyła jakieś skierowania czy recepty właśnie przez WhatsAppa. A skoro przy specjalistach jesteśmy, no to zobaczmy, jak wyglądają ich gabinety. Być może mnie nie poznajecie, ale to nadal ja, wasz marszałek, ale w soczewkach kontaktowych. Wiem, że zmieniam się jak Superman i Clark Kent po zdjęciu okularów. Jestem w drodze do dentysty, do tego samego miejsca, które już Wam pokazywałam w trakcie badań, które widzieliście zapewne przed chwilą. A teraz idę do dentysty, czyli do tej części budynku, w której są same przychodnie. Więc pokażę Wam, jak wyglądają takie przychodnie i zobaczycie, czym się różnią od tych w Polsce. I pierwsza różnica, jaką zobaczycie, to jest recepcja.
Żeby wejść do tego budynku, będę musiała się na recepcji wylegitymować, a potem przejść przez bramki. Czasem w niektórych miejscach wystarczy raz podać swoje dane i można wchodzić przez te bramki na kod albo po rozpoznaniu twarzy, ale w tym miejscu akurat trzeba za każdym razem się legitymować. Ale jest też druga różnica, jak dla mnie dość wyraźna, z tego względu, że przez jakieś 10 lat projektowałam wnętrza, jestem wyczulona na takie detale, ale o tym już opowiem Wam w środku. Na każdym piętrze są takie długie korytarze, a my zaraz zajrzymy przez szklane drzwi do recepcji gabinetów. Tutaj na przykład mamy gabinet psychologa, tutaj endokrynolog, tutaj przeszczepiają włosy, a tutaj ortodontka. A tutaj nie wiem, ale też ładnie. I tutaj też całkiem ładnie. No i wreszcie gabinet dentystki, do której przyszłam. Domyśliliście się już, o jakiej różnicy mówiłam? No więc tutaj w poczekalniach i w gabinetach jest taki ciepły, domowy wystrój. Jest drewno, materiałowe tapicerki, rośliny w doniczkach, obrazy na ścianach i zdarzają się nawet dywany. W Polsce raczej stawia się na sterylność i pamiętam, że ciężko było znaleźć meble i wykończenia, które spełniałyby wymogi i normy, no bo polskie przepisy bardzo mocno to regulują. Tutaj widać, nie jest to aż tak bardzo restrykcyjne. No i wszystko ładnie, pięknie, fontanny, piękne gabinety, wysoki standard opieki zdrowotnej, ale spokojnie, spokojnie, pogadajmy teraz o wadach tego systemu. Zacznijmy od tego, że te koszty, które Wam przedstawiłam, to są wysokie koszty dla większości osób w Brazylii. Dlatego z prywatnego systemu korzysta głównie klasa średnia i wyższa, bo tylko ich na nich stać. Ale nawet klasa średnia i wyższa może mieć spore przejścia z tym systemem, bo ubezpieczyciel może odmówić pokrycia kosztów badań, operacji i czego tam sobie wymyśli. No i tak się właśnie stało w moim przypadku. Otóż, moi drodzy, mam endometriozę, chorobę, na którą cierpi około 10% kobiet. Na szczęście nie wszystkie żyją w bólu, ale spora część owszem żyje w bólu i to w koszmarnym, którego sobie nie jesteście w stanie wyobrazić, jeżeli tego nie przechodziliście. Na endometriozę nie ma lekarstwa, leczy się tylko objawy, więc albo bierze się hormony, albo robi się operację i wycina się po prostu wszystkie ogniska. No więc chcąc poprawić swój komfort życia, zaplanowałam operację, dowiedziałam się jakie są koszty i przezornie przysłałam te koszty wcześniej do ubezpieczalni, zamiast zrobić operację najpierw i potem się z ubezpieczalnią rozliczać, jak to zwykle ma miejsce. No i wiecie, jak macie do wyboru życie z bólem, czy życie bez bólu, no to nie wiem, co byście wybrali. No więc mój ubezpieczyciel stwierdził, że najlepiej będzie, jeżeli jednak będę żyła w bólu, no bo pieniądze są dla nich jednak ważniejsze. Ja jestem w tej szczęśliwej sytuacji, że no nie chodzę, nie wiem, zgięta w pół i funkcjonuję w miarę normalnie, bo na mnie hormony dość działają powiedzmy przez 99% czasu, więc ze mną jest jeszcze okej. Ja jeszcze chwilę mogę poczekać i mogę sobie jeszcze z tym ubezpieczycielem tam poprocesować się, pokombinować, pójść do innego lekarza, zmienić koszty i tak dalej. Ale nie wszyscy są w takiej szczęśliwej sytuacji, no bo można mieć nagły przypadek, nie wiem, atak wyrostka robaczkowego, wymyślam teraz, trafić gdzieś na SOR i po fakcie dowiedzieć się, że macie wysoki rachunek, no bo ubezpieczyciel, nie wiem, nie pokrywa wam na przykład tego typu znieczulenia albo czegoś tam jeszcze. Nie? A inna sprawa jest taka, że w przypadku mojego ubezpieczenia ja sobie mogę iść do którego chcę lekarza i oni mi zawsze zwracają koszty. Ale tak jak mówiłam, to nie jest tutaj powszechna praktyka. Tutaj ubezpieczalnie działają w ten sposób, że mają swoją listę placówek i lekarzy, z którymi współpracują i można korzystać bezpłatnie tylko z tych lekarzy. I od strony lekarzy podobnież wygląda to w ten sposób, że jeżeli ktoś jest dobrym specjalistą, no to ustawia się do niego kolejka chętnych i ta kolejka chętnych jest w stanie zapłacić ci za konsultację sporo. Na przykład te 5000 wspomniane wcześniej. Więc jeżeli lekarz ma do wyboru brać w swoim prywatnym gabinecie na przykład 800 reali za wizytę, a za tą samą wizytę ubezpieczyciel nie zapłaci mu 800 reali, bo oni płacą takie uśrednione stawki, tylko chcą mu zapłacić 300.
no to wiadomo, że nie opłaca mu się współpracować z ubezpieczalnią. Dlatego najlepsi specjaliści raczej uciekają z tego systemu. Jeżeli macie tego typu ubezpieczenie w Polsce, no to być może się zetknęliście z tym, że jest jakiś super lekarz, specjalista w dziedzinie, no ale niestety w pakiecie waszego ubezpieczenia go po prostu nie ma. Tak więc prywatna opieka zdrowotna super, pod warunkiem, że się ma pieniądze i najlepiej do tego jest się zdrowym. No a jeżeli nie masz wystarczająco pieniędzy, żeby leczyć się prywatnie i musisz korzystać z opieki publicznej, no to jak wygląda sytuacja w Brazylii? Przenieśmy się do placówki SUS, czyli odpowiednika naszego NFZ-u. Jestem przed publiczną przychodnią, ale jest sobota, więc jest zamknięte. I z drugiej strony, tam gdzie pokazuje znak, jest sala, gdzie można się zaszczepić przeciwko grypie. I za chwilę tam pójdę, Bruno już czeka w kolejce, zajmuje nam miejsce. I to jest jedyna okazja, kiedy ja tak naprawdę korzystam z publicznej służby zdrowia, bo w innych przypadkach korzystamy z prywatnych placówek, dlatego że mamy ubezpieczenie prywatne, ale o tym to Wam już pewnie przed chwilą powiedziałam albo powiem za chwilę. Rzucimy okiem tam do środka za chwilę i pójdziemy na drugą stronę po szczepionkę na grypę. Szczepionka na grypę i wszelkie inne szczepionki tutaj są darmowe, więc na przykład można się zaszczepić za darmo na żółtą febrę, zapalenie wątroby i tak dalej, więc wszystkie tego typu szczepionki są tutaj w Brazylii darmowe dla każdego obywatela. Dobra, no to rzut okiem do środka. Jak widzicie, wnętrza są prostsze niż w placówkach prywatnych, no ale nie ma dramatu, no taka zwykła przychodnia. Jeżeli chodzi o taki ogólny poziom opieki zdrowotnej, no to on raczej będzie niższy od polskiego, ale też niekoniecznie, bo to bardzo zależy od stanu. I jak na przykład w Distrito Federal, gdzie mieszkam, ludzie bardzo często narzekają na kolejki, no to w Goiás, czyli rzut beretem stąd, jest już super i ludzie stąd często tam jeżdżą, żeby szybciej dostać się do specjalistów. Nie mam pojęcia, czy to wynika z finansowania, czy bardziej zarządzania, ale różnice między stanami mogą być naprawdę duże. SUS ma też podobno bardzo wysoki poziom leczenia, jeżeli chodzi o takie nagłe przypadki, jakieś wypadki i tym podobne, ale te mniej pilne, tak jak i w Polsce, no muszą czekać w kolejkach. No i pomimo tego, że publiczna służba zdrowia tutaj nie ma ani pałaców, ani fontan i tak dalej, to Amerykanie, którzy się tutaj przeprowadzają, najczęściej nie mogą wyjść z podziwu, że mogą się tu leczyć i nie grozi im za to bankructwo. No bo w Brazylii, w przeciwieństwie do Polski, każdy tu ma prawo do opieki zdrowotnej bez względu na stan zatrudnienia, jeżeli tylko ma CPF. A CPF mogą sobie wyrobić nawet turyści, więc wy też. Więc będąc tu na miejscu, też możecie skorzystać z publicznych placówek. Za tymi drzwiami wydarzają się ludzkie dramaty, czyli szczepienia. Jesteśmy już po szczepieniu na grypę, bolało. A tak wygląda karta szczepionek i każdy dostaje taką, ale to właściwie jest bardziej dla nas niż dla systemu, bo oni i tak mają wszystko zdigitalizowane, więc wszystko jest w komputerze, a to jest dla nas, żebyśmy pamiętali. I ostatnia różnica w leczeniu między Polską i Brazylią to ceny leków. Generalnie z mojej perspektywy ceny leków są tutaj wyższe. Wiele leków tutaj jest takich samych, często o tej samej nazwie, czasem o zmienionej. Znalazłam wam takie dwa przykłady, które tutaj teraz przytoczę. I tak na przykład Enterol, 20 kapsułek, w Polsce kosztuje 27,97, cena, którą znalazłam w internecie, a w Brazylii zapłacilibyście 80 zł i 62 grosze. Z kolei Allegra, czyli lek na uczulenie, za 20 tabletek w Polsce zapłacilibyście 20 zł 87 groszy, a za taką samą ilość leku w Brazylii 83 zł i 37 groszy. Jak widzicie, ceny potrafią być sporo wyższe, ale jeżeli macie receptę od lekarza z SUS-u, czyli tego odpowiednika NFZ-u, to bardzo wiele leków można dostać za darmo. To nie dotyczy wszystkich chorób, ale takich najbardziej powszechnych, typu na przykład astma czy podwyższony cholesterol. Jak najbardziej takie leki można tutaj dostać zupełnie za darmo. I to dotyczy wszystkich obywateli, bez względu na to, czy są, nie wiem, seniorami, dziećmi, czy mają status studenta, nieważne. Po prostu każdy może dostać taką receptę od lekarza z SUS-u i dostać leki za darmo w aptece. Brazylijski system opieki zdrowotnej ma sporo zalet, ale też sporo wad. I opinie o nim też potrafią być skrajne i to chyba najbardziej zależy od tego, gdzie ktoś mieszka i jak zasobny ma portfel. Ale a propos miejsca zamieszkania, to jeżeli chcesz się dowiedzieć, jakie są wady i zalety mieszkania w stolicy Brazylii, to koniecznie zobacz ten film. Zobacz go.